Haji Ari Gojek. Kodai Sumenep sudah berangkat menuju garis pelepasan. Sola, sè neng attas, panas. Lèbât langsung ngalonca'. Apa la nyaman, jâ? Oh, meni. Mara ora ghellu. Terima kasih tim Lanyala 99, Haji Rosi, Pamekasan. Sudah masuk menuju garis pelepasan. Nomor berapa, Jera? 38, terima kasih. Aku Indo. Evin Jaya. Pamekasan sudah masuk menuju garis pelepasan. Ya. Oh. Martu bisa apa yang tonton wak desa kena? Iyâ, col, wak dingka' sigit palang, no. Padâ la ro tao. Ini sè ghun bherri' bumbu ya tellorra. Bherri' tè potèyan. Dia mama turun, kena. Aduh, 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 aduh. Bu, bu, bu. Amit, yo, amit. Ya, Bapak.